Bonjour, bonsoir boule patin, ma frère, monsieur, mais comment nous est? Mes amis, nous, mais on a nous, Barça, danser, ronfler équipe, Real Betis, là, et jeudi, là, non, 8e de finale à Coupe du Roi, yon match, en pile fanatique, tap tan pour te ouais, qui ça Barça t'a pral remettre après, finale du Super Coupe là, nous ka rappeler nous comment t'es fini là, entre le Barça et le Real Madrid, et bien tout le monde tap tan pour te ouais, est-ce que Barça t'a pral confirmer, prestation si là, face à l'équipe Real Betis là, qui c'est une équipe qui compte des fois compliquer tâche là, dans mes équipes catalane là. Eh bien, nous capables de dire, jodi an là, encore une fois, équipe Hansi Flick là, qui fait yon boucher avec yon adversaire, et nous capables de dire, pendant tout match là, sensation, hein, c'était que l'équipe FC Barcelone n'a pas été bail équipe Betis la chance du tout. Yon pressing avec un pile agressivité, Barça te maître et seigneur de rencontre football si là. Hansi Flick avec équipe FC Barcelone ça, n'a posé tête nos questions. Qui équipe capable de river mettre à terre, même si équipe l'en perd 10 matchs déjà, mais Jean que nous équipe l'en pralé là, c'est en cours, c'est le saison t'es fin commencer. Non pas qu'à dire c'est un hasard, non pas qu'à dire c'est chance, c'est une équipe là qui vraiment a très bien fonctionné et adversaire yo gain en pile difficulté pour capable exploiter carence équipe FC Barcelone là, parce que vraiment stratégie Hansi Flick là, li pas bail temps du tout adversaire yo pour penser. Lamine Yamal, encore une fois, comment pour me décrire joueur de football si là, hein? C'est un joueur là qui spectaculaire, incroyable. Je dis là, nous senti joueur Betisio, c'est un coup, t'as posé cette question, qui ça pour nous faire avec ti jeune ça? Parce que non pas qu'à prendre ballon en pied, à chaque fois il gagne un ballon. Il y a déséquilibré, déstabilisé et défenseur yo, il gagne une capacité pour le capable faire une série de passes clés avec précision. Je dis Lamine Yamal a bouquet fait des actions qui décisives, déterminantes pour l'équipe catalane. C'est un joueur extraordinaire et parfois il tellement a joué bien, n'oubliez si il gagne seulement 17 ans. Quel joueur? Équipe FC Barcelone m'habitué dit, m'a redit encore, yo supposé prendre soin de jeune ça parce que nous senti Lamine Yamal vraiment s'il continue comme ça et blessure respecté, c'est un joueur dirigeant Barça capable de construire avenir club ça sous lui, hein? En tout cas, jodi là Hansi Flick nous a dit il a satisfait de joueurs Palio, Jules Koundé qui tournait Ronaldo devant là nan mette ballon dans filet. Gagne un deuxième goal, c'est parce que nous capable dire là pour rien presque hein, va l'arriver annuler goal. Ça c'est vrai, c'est règlement. OK, mais parfois annuler des buts pour ça seulement, li un peu dérangeant quand même. OK, yon monde qui pas fanatique Barça, c'est sûr après jouer OK de action ça Varlante annulé hein, mais après si c'est équipe pour yo annuler un goal comme ça on prend exemple c'est un goal qui important li tapier, c'est sûr que ça a dérangé en pile mais règlement c'est règlement, n'obligé accepter Lamine Yamal tout qui c'est en cool t'es senti Varlan pas bail chance pour ta arriver faire goal, chaque action par Varlan annulé et au final nous c'est même Barça qui vient rendre la justice pour capable valider un goal que arbitre là était annulé pour hors-jeu. En tout cas, je dis nous capable dire c'est un match extraordinaire, un match presque parfait pour l'équipe FC Barcelone. Dans ça fait me dit presque parfait, c'est parce que au final Barça prend un goal quand même parce que équipe Hansi Flick ça tout adversaire Barça pral obligé vraiment pas dormir. OK, c'est pas dormir ta non, pas dormir pour capable préparer rencontre en football si là pour jouer une stratégie gagnant parce que équipe ça vraiment li gagne une façon de jouer football qui est extraordinaire. Depuis dans début match là de très tôt gagné Gavi à la 3e minute qui t'a pral ouvrir score là, par la suite gagné Jules Koundé là sur une action côté que Pedri te fait lion passe, li fait jeu sans ballon, li fait appel en profondeur, Lamine Yamal qui te délivré un passe extraordinaire pour lui et Koundé qui fait une frappe tête chargée hein, tant que c'est un grand attaquant. OK, et c'est deuxième action qui a annulé hein, une frappe avec précision, puissance, même Lamine Yamal sous terrain a dit waouh quelle frappe Jules Koundé qui l'était tout joueur ça hein. En tout cas
Et puis, en seconde période, nous avons joué Rafinha à la 58e minute après un contre-attaque là qui était très bien débuté par Lamine Yamal. Avant ça, il a été fin annulé un goal Lamine Yamal pour hors-jeu. OK? Et tout de suite, après une action ça, Lamine qui éliminé un joueur Betis sur action si là et qui était tenté de tirer tellement senti tout ça Lamine fait. Bon, même un tir que le raté converti en passe décisive pour Rafinha. Et Rafinha, nous connaissons déjà qui en état de grâce. Li mettait ballon au fond des filets. C'est déjà 40e but Rafinha là avec l'équipe FC Barcelone. Saison ça brésilien qui en feu. Hein? Brésilien qui en feu. Et Nasson j'aime dit nous ça. Si Rafinha continue comme ça, li pral sous table ballon d'or là. Parce que, hey, qui ça pour le faire encore? Même si nous senti médiatiquement Lamine Yamal au-dessus. Parce que nous connaissons petit jeune la presse. Hein? Yo el plus vendable que Rafinha et me pensais que et c'est presque même bagaille qui était passé Vinicius capable de passer Rafinha tout parce que gagne l'autre joueur dans équipe là que la presse espagnole plus gagne connexion ensemble avec lui. OK et ça capable de faire l'idée faut quand même en tout cas dans moment là Rafinha qui a très bien joué même Ferran Torres rentré dans jouer à la 67e minute li mettait pion pal là mettait ballon dans filet nous senti Barça tellement a bien fonctionné que tout joueur a brillé. OK. Et puis, Lamine Yamal, enfin, à la 75e minute, qui t'a pas inscrit 5-0 pour l'équipe FC Barcelone. Après, une très belle passe là de Fermin Lopez. Lamine, qui était bas de gardien. OK? Et puis, ballon dans filet, il te mérité. C'est ça, il te manqué hein, pour match ça, pour être capable de couronner. Parce que, nous, même si Flick t'es senti ça, une fois le fin inscrit goal là, tu fais changement sur lui. OK? Lamine, c'est seul ça que t'es manqué dans le match ça. Un match extraordinaire que sincèrement bah ça pour me dire de petits jeunes ça encore. OK c'est un talent incroyable. Et puis après nous t'ai gagné Vitor OK à la 84e minute qui t'a inscrit un goal sur penalty après une faute là de Jules Koundé, Vitor OK qui t'est arrivé battre Iñaki Peña sur action mais c'était un goal de consolation nous capable dire OK parce que sincèrement équipe Real Betis là à aucun moment nous pas sentir t'es qu'à mettre Barça en difficulté. OK c'est comme ça d'abord Gaëlan Théier Barça qui qualifié pour les quarts de finale nous connaissons déjà Real Madrid match pas lancé pour demain si Dieu veut. OK en attendant Barça lui même bien déjà dans mel nous ouais pour match à football si là comment Flick était mis équipe là campé Noël Lewandowski qui partait jouer OK attaquant polonais qui nécessitait tirer pour ça OK parce que nous connaît physique là pas physique un petit jeune Lewandowski Flick a protégé en pile nous c'était Lamine Yamal Olmo qui t'a joué comme faux neuf et puis Rafinha qui était sur l'autre zèle Pedri qui fait un match extraordinaire moins perdu hein moins perdu contrôle quantité de match à Pedri a joué côté que c'est presque même bagaille là. Donc capable de dire mais médiatiquement li un peu éclipsé par Lamine Yamal mais Pedri tellement important dans l'élaboration jouet de Barça, fluidité le poté, déplacement lio, Jean l'orienté jouet là, Pedri a eu l'impression même si 10 joueurs t'es pressuré, il va perdre ballon, la privé sorti quand même. OK? En tout cas, position ça, on pense il fait le bien en pile. Il fait le bien en pile dans l'équipe FC Barcelone. De Jong nous qui jouait jeudi en là, je pense qu'il fait mieux comparativement à match passé au côté que il quitté quelques actions de grande classe, mais malgré tout c'est beaucoup De Jong nous qu'on est. OK, c'est beaucoup De Jong nous t'es habitué et ensemble avec Lyon Ada aujourd'hui en tout nous capable ouais moi t'ai dit nous ça gagne une action yo t'ai lancé un joueur Betis en profondeur vitesse lui permettre li temps corriger action li fait un tacle spectaculaire c'est un joueur Barça nécessité pour Jean que Flick envie jouer là Inigo Martinez capable regretter ça pour blessure ça il capable vraiment faire au défaut. OK Gérard Martin qui fait un match qui correct moi même c'est pas un latéral qui trop dans goum que ça après Koundé m'a même besoin parler de lui malgré en fin de match penalty ça c'est lui même qui est
était fait faute là, mais c'est un match incroyable quand même, hein? Défensivement, offensivement, il toujours apporter solution, toujours à faire tout couloir là pour créer surnom là avec Lamine Jamal, c'est un joueur qui est fondamental, hein, dans le système, et Hansi Flick là, latéraux même, il est très important dans style de jeu et tacticien allemand. Après Vitor Roque qui passait inaperçu, pas trop de bagaille nous capable de dire de l'équipe Betis là, qui déjà en difficulté pour saison là, OK? Et face Barça pas de option. Isco qui t'a tenté quelques actions qui sorti, mais Barça tellement gagné un pressing qui est intense, agressivité que le mettait supporter de balle l'équipe Betis là, ballon yo pas duré du tout dans pied joueur Betis Séville. OK? Et comme ça, il pratiquement est impossible pour capable faire Barça mal parce que équipe ça pour t'arriver mettre en danger faut qu'on ait capacité pour qu'un ballon, faut qu'on ait capacité pour capable pressurer, faire pressing là sous l'ito avec un pile agressivité et intensité. Si ou pas égaler Barça en intensité, li vraiment difficile pour mettre de la tête. Moi m'a dit ça depuis début de saison. OK, en pile entraîneur penser que bon là fait un bloc bas, li prend extrêmement compliqué parce que équipe ça c'est tout les mêmes qui arrivent sur et à un moment ou bien l'autre quand même privé jouer des brèches, OK? Et nous voyons comment équipe là gagne en efficacité, joueur en confiance. Ça pas arrivé facile pour Barça fin battre Real Madrid Jean que le battre lian là et puis match suivant pour le ta fait becate parce que joueur en confiance. Betis Sevilla qui était vraiment mal tombé dans un mauvais moment. OK? En tout cas, c'est comme ça, le Barça qui qualifié là pour les quarts de finale. Si nous regardons les statistiques, nous capables voir comment Barça a dominé de la tête au pied rencontre football si là, 18 tirs pour équipe catalane contre 8 seulement pour Betis, 9 tirs cadrés pour Barça, 3 seulement pour équipe à Betis Séville, 69-31 en termes de possession en faveur équipe FC Barcelone, 8 corners pour Barça contre 3 seulement pour équipe à Betis là. Donc nous capables voir statistiques qui dit clair, parfois statistiques qu'on yon ti gens trompé vigilance non, OK? Mais là, c'est que yo reflété vraiment ça qui t'est passé dans le match football là. OK? C'est ça bagaille là hier. Prochain match équipe FC Barcelone, on nous tout garder là. OK? C'est pral dans Liga 1, hein, c'est pral dans Liga 1 samedi si Dieu veut à 3h PM heure haïtienne la caille équipe Getafe. OK? Barça donc on est qui pas rien doit aller dans Liga 1 parce que en troisième position. En tout cas, c'est comme ça bagaille là pour équipe catalane. Bonne nouvelle, cœur content pour fanatique Real Madrid yo pour match Cap Vini là. Demain si Dieu veut, équipe merengue qui pral jouer face équipe Celta de Vigo. Yo match qui capable permettre Real Madrid plus ou moins quitter goût amer que classico ça pour fanatique yo pour joueur yo tout qui capable permettre la presse hein, surtout dans la conférence de presse yo Ancelotti capable aller on souffle, OK, parce que si Real Madrid fait une victoire qui vraiment remettait en confiance fanatique, c'est sûr que journaliste va obligé oublier match Barça, mais si gagne un autre mauvais match qui fait attention avec journaliste question pour le poser et article qui va continuer sortir, c'est pral crise hein, que vous pral parler de lui. En tout cas, cœur content, c'est parce que t'as semblé Ancelotti changer l'idée d'après information journal AS côté que tacticien italien li capable là mettre Tchouaméni sous banc pour match à demain si Dieu veut. OK, parce que Ancelotti et pas ta souhaité là que fanatique dans Bernabéu en fait Tchouaméni passer un mauvais moment, un très mauvais moment et en conférence de presse en pile question t'es posé son milieu de terrain français hein, à tel point que Ancelotti défend les en pile mais tacticien italien d'après journal Asla qui préparait équipe li pour demain si Dieu parce que match c'est dans Bernabéu on l'a joué. OK, donc fanatique Real Madrid c'est sûr t'as capable réserver là un très mauvais traitement à milieu de terrain français hein? Eh bien Ancelotti bon côté parle qui voulait titulariser Asensio. OK, on a regardé équipe que Ancelotti préparé d'après journal AS pour lui capable affronter équipe à Celta hein? Nous capable là. OK, Noël c'est Franck Garcia comme latéral gauche, Louni Napnankan nous connaît Courtois qui pas même dans l'Islam. OK, Rudiger, Asensio comme deux défenseurs centraux, Lucas Vazquez, Ancelotti, Lucas Vazquez
Ceballos, Valverde comme double pivot, Vinicius Junior, Bellingham avec Brahim Diaz, donc nous Rodrigo capable souvent, hein, et puis Mbappé comme numéro 9. En tout cas, moi-même, moi pensais que c'est un match côté que Real Madrid pas gain droit aller. Pensais que faut qu'Ancelotti veille là avec dossier Lucas Vazquez là, ou bien faut que Valverde ta vraiment très véatif, même si ça t'a pi mal dans un dernier degré pour nous ouais que Real Madrid elle prend une humiliation dans main Celta, et puis pour nous ouais Vazquez encore une fois t'a sorti dans photo humiliation ça, c'est sûr que c'est carrière dans Real Madrid cap tout prend fin là, hein. En tout cas, quittez opinion pan pour nous dire qui ça ne pensait de équipe ça. D'après moi-même, c'est une information qui est capable de mettre cœur content la caille fanatique parce que nous connaissons yo pas vle ouais Tchouaméni du tout, hein. Que si c'est pour fanatique yo Tchouaméni yo tap aider le prendre mallette li pour le quitter l'Espagne pour l'aller dans l'autre équipe. En tout cas, quittez opinion pan, pas oublier tout, like, abonner et puis partager vidéo ça pour supporter pour le partenaire, supporter travail ça. C'était 11 amis Ronald. Restez connectés pour une prochaine vidéo.